Mau taruh di mana lagi, geng? Ini muka, geng. Kalau hal macam ini selalu terjadi di Malaysia berulang-ulang. Hal ini sungguh-sungguh sangat memalukan, geng. Orang Indonesia ini menipu imigrasi Malaysia. Kita tahu orang Islam itu menipu pun itu dosa. Apalagi ini menipu imigrasi Malaysia dengan pasangan, geng. Coba bayangkan, Masya Allah. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Story. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. Lagi-lagi ini rasuah tentang orang Indonesia yang sedang bekerja di Malaysia, geng. Saya sendiri orang Indonesia, tengok video ini tuh macam hancur hati saya, geng. Dan mau taruh di mana lagi muka ini, geng, karena ini sungguh-sungguh sangat memalukan. Bukan hanya orang-orang yang bekerja di sana saja, geng. Ini sungguh memalukan seluruh rakyat Indonesia. Mungkin orang-orang sana itu mengecam orang Indonesia itu semuanya macam ini, geng, karena ini memang sangatlah berulang terjadi berulang-ulang kali, geng. Dan ini yang ditipu bukan orang awam, bukan orang biasa. Ini yang ditipu adalah imigrasi Malaysia, dan yang menipu itu siapa? Orang Indonesia, geng. Orang Indonesia pekerja pati, pendatang asing tanpa izin. Ini memang sangatlah berani. Apa sih yang sebenarnya yang ditutup-tutupi? Dan ini soal pasangan, geng. Katanya ini mengaku-ngaku itu pasangannya sendiri, sementara itu bukan. Tapi jangan kecam dulu, geng. Jangan hujat saya dulu. Saya mohon jangan hujat saya dulu. Kita tengok dulu videonya agar kita tak salah paham. Oke, nggak usah berlama-lama, geng. Langsung kita simak dulu videonya. Okey, hari ini saya nak kongsikan satu lagi kisah benar yang mana seorang wanita Indonesia cuba menipu dengan mengatakan suaminya di Indonesia. Okey, sebelum kita ke video, kamu nak dengar ceritanya, pastikan kena dengar sampai habis baru kamu faham. Dan jangan lupa untuk subscribe channel ini dan kongsikan kepada kawan-kawan anda. Okey, baru-baru ini suatu 2 hari lepas ni ada satu kes di mana warga negara Indonesia dibawa baby baby dan duduk di airport. And then saya pergi, saya nampak ini mesti suami dekat sini. So saya pun panggil lah, sebab dia ada baby, saya panggil masuk dalam office untuk interview. Okey, soalan pertama yang saya tanya dengan dia, mana suami kamu? Dia kata di Indonesia. Okey, dia datang bertiga ada satu makcik tu, perempuan ni dengan anak ni. Okey, 3 orang. Okey, saya tanya makcik tu, apa hubungan kamu dengan perempuan ni? Dia kata makcik tu dengan mak perempuan ni adalah adik-beradik. Macam anak buah lah, anak buah dengan cucu buahnya lah. Okey, bila saya tanya dengan dia, okey, Neng, mana suami kamu? Dia kata suami saya di Indonesia. Betul kah? Saya tanya. Sebab gerak-geri tu pun kita boleh nampak. Dia kata ya, betul. Okey, kalau macam tu saya menjalankan siasatan. Saya jalan siasatan, muka dia sudah pucat. Muka sudah pucat. Yalah, orang menipu kan, muka dia pucat. Lepas tu dia bagi tahu nama suami ni Bangkus. Dia save dekat handphone Bangkus. Lepas tu saya kata, okey, hubungi suami kamu. Okey, dia hubungi tapi tak dapat. Lepas tu saya macam pelik ni. Saya pusing-pusing pun dia menipu saya. Saya tahu dia menipu saya. Saya tahu dia menipu saya, tapi saya kena dapatkanlah satu bukti yang kuat untuk mengatakan dia tu menipu saya. Padahal saya tahu dia menipu. Dengan gendong anak tu pun dia boleh menipu lagi. Okey? Biasalah banyak sinetron kan dekat sana. Okey, lepas tu apa jadi? Saya tanya, lepas tu dia tak mengaku. Dia kata suami dia di Indonesia juga. Lepas tu okey, saya buka pasport anak dia, ada nama bapa dalam pasport anak dia. Saya kata kalau macam tu, apa nama bapa dia dalam pasport dia, kenapa lain daripada kamu kata?
Dia dah takut, dia dah tak tahu nak menipu. Saya kata kalau suami kamu nama tadi tu, habis nama dalam pasport ni, nama anak ni, bapa kepada anak ni siapa pula? Ini suami saya. Tadi kamu kata suami kamu nama tu, ini suami nama lain, apa dia? Cakap betul-betul ataupun ini anak siapa, you bagi tahu. Lepas tu saya panggil dia punya makcik balik. Makcik masuk. Saya kata dengan makcik, awak ni jangan menipu dengan saya. Jangan cuba-cuba menipu dengan saya. Awak jujur sekarang dengan saya. Siapa perempuan tu, siapa anak tu, suami dia mana? Lepas tu makcik tu yang bawa tu pun mengakulah dengan saya. Tapi saya tak ceritakan macam mana saya siasat dia. Ada cara saya untuk menyiasat dia. Bila saya dah tahu dia tu menipu, saya panggil makcik dia. And then makcik dia kata, ya pak, suaminya di Malaysia. Nampak tak dia punya menipu dia macam mana? Suami dia di Malaysia. Okey, saya pun kata, suami dia buat apa dekat Malaysia? Dia kata suami dia kerja dekat Malaysia. Jadi yang di Indonesia tu, yang dikata nama tadi tu siapa? Dia kata mungkin kenalan atau saudara mara lah, lebih kurang macam tu lah. Okey, macam dia akan menyamar sebagai suami yang mengatakan ada di Indonesia. Okey, then saya pun tanyalah, okey, sekarang ni apa hubungan kamu sama perempuan tu yang dia ada anak tu? Sebab mula-mula dia cakap dengan saya, dia sama mak perempuan tu adik-beradik. So bila saya tanya balik, baru dia mengaku. Dia kata hubungan dia perempuan tua ni sama perempuan yang dibawa anak tu. Okey, adik perempuan tua ni, pakcik ni, adik ni adalah kahwin kepada perempuan yang bawa anak, bermakna adik ipar lah. Jadi yang pertama tu, makcik tu pun dah menipu saya. Makcik tu kata mak dengan dia mak dia adik-beradik macam anak buah. Tapi baru tahu dia kata itu adalah adik ipar dia. Okey, and then saya cakap dengan makcik, macam ni lah makcik dapatkan pasport suami dia. Saya nak tahu pasport suami dia. Okey, dia pun telefon suami dia dekat Malaysia. Suami dia dekat Malaysia. Okey, dia telefon dan suami dia hantarlah gambar dokumen SPLP. SPLP tu untuk balik kampung. Daripada bulan 4 dah siap. Lepas tu saya kata, awak tahu tak, suami kamu pun duduk kosong kat sini pakai SPLP, tak ada permit. Lepas tu dia nak bawa masuk kamu duduk sini. Sasa kamu pun akan kosong kat sini. Lepas tu dia kata, saya telefon suami dia. Dia telefon, saya cakap, kenapa kamu tak balik? Kamu duduk kosong kat sini. Dah duduk kosong, bawa keluarga kat sini, buat apa lagi? Dia kata dia tak ada duit nak balik. Saya kata dengan dia, lepas tu, you kalau tak ada duit, kenapa you bawa family? Diri you pun you tak boleh uruskan, tak ada duit kat sini, duduk kosong. Kenapa you nak bawa anak bini kau duduk sini? Tak boleh lah. Siapa nak urus anak bini? Dia kata dia tak ada duit. Saya kata, you jangan menipu cakap tak ada duit. SPLP kamu dah siap bulan 4. Sekarang bulan 10, 6 bulan. Kalau 1 bulan dia kompos 100 pun, sudah 5 bulan, 6 bulan, RM600 sudah ada. Tolaklah 1 bulan RM500 ada, cukup bayar compound. Tiket pesawat dia boleh gunakan duit anak dengan bini yang datang tu, yang bazir datang kat sini tu, dia boleh guna duit tu untuk balik. So dekat sini kita nampak tak? Kita boleh nampak dia cuba nak bawa masuk ahli keluarga dia duduk kat sini dengan kosong. Lepas tu dah menipu. Sebab saya tengok kadang-kadang kita bekerja benda ni kan, benda-benda macam ni, berhadapan dengan orang awam, orang ramai. Satu hari 30-40 ribu orang kita tengok kan. Kita boleh tengok seorang perempuan dengan pakaian macam mana, bawa anak gendong. Takkan melancong bawa anak kecil gendong macam tu dengan cara pemakaian macam tu. Mesti ada suami kat sini. Jadi akhirnya terbongkarlah penipuan dia. Di mana dia ada suami kat sini dan cuba masuk untuk jumpa suami. Silap-silap dia tak balik dah. Dia tinggal dengan suami dia kat sini sampai anak dia besar. Jadi apa saya nak bagi tahu dengan orang asing kat sini? Ini korang kena dengar. Okey, yang mana kosong tu, nombor 1, kau serah diri, korang balik. Nombor 2, jangan pandai-pandai nak bawa masuk ahli keluarga kamu. Jangan menyusahkan anak-anak kamu nak masuk sini. Kamu tu kosong. Okey, jangan nak menyusahkan family kamu tu lagi masuk sini dengan naik pesawat, dengan keluarkan duit, dan sasan kau nak balik pun tak ada duit, kau bawa masuk dia orang kat sini. Habis macam mana dapat duit nak bawa balik? Memang kau takkan balik punya. Menipu tu semua. Okey? So, mana yang kosong balik ke negara asal. Sekarang ni ada program repatriasi migran kan? Serah diri balik. Okey? Jangan duduk sini kosong. Nanti kena tangkap, baru kamu susah. Itu kalau kena tangkap, belum ada kematian. Kalau ada jenis kes kematian, kamu nak balik pun tak boleh. Sebab kamu adalah parti di sini.
Okey? So, ambil benda ni sebagai satu input positif. Jangan kata saya kejam tak bagi jumpa anak. Memang tak boleh. Bapak dia parti kat sini. Bapak dia parti kat sini, memang kita tak benarkan. Nanti bertambah lagi 2 parti mak dengan anak tu nanti. Okey? So, mana yang kosong, serah diri dan balik. Ambil video ni sebagai pengajaran dan ilmu. Betul, untuk Pak. anda. Okey? Supaya yang lain-lain pun tak payah datang sini. Dah tahu suami kamu kosong kat sini, kamu suruh dia balik ke negara kamu. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih dan jumpa lagi di cerita-cerita menarik di episod akan datang. Terlalu baik, geng. Imigrasi itu terlalu baik. Terlalu baik. Kenapa saya cakap macam itu? Saya sendiri orang Indonesia yang pernah bekerja di sana dan tahulah seluk-beluknya ataupun ketegasan Malaysia itu macam mana. Karena ada salah satu cerita ya, ini dari kawan saya sendiri, geng. Dia orang itu seorang pati yang telah ditangkap oleh imigrasi Malaysia. Apa yang terjadi, geng? Dia itu dihukum, kena sudah di penjara, lepas itu kena hukum sebat. Hukum sebat tuh saya tak payah cerita lah, korang sudah tahu sendirilah, itu yang sungguh-sungguh sangat menyakitkan, geng. Itulah kenapa saya tuh cakap migrasi ini terlalu baik. Tapi biasanya orang yang baik itu dipermainkan macam ini. Dipermainkan macam ini, geng. Ini harus diperketat lagi, geng. Saya sendiri orang Indonesia mengizinkan dan ikhlas apabila orang saya yang berada di Malaysia yang tak pakai permit ataupun tak pakai paspor yang undang-undang, dokumen-dokumen yang lengkap, saya rela dihukum yang sepantasnya, geng. Karena ini kalau dibiarkan membuat malu warga negara Indonesia. Sudah jelas dari Indonesia ini pun sudah dikasih undang-undang yang cukup tegas. Jangan masuk ke negara orang lain kalau tak memakai dokumen yang resmi. Ini malahan satu keluarga dibawa masuk ke Malaysia. Ada budak-budak kecil lagi. Otaknya ini di mana, geng? It's okay kalau kamu seorang ya, mungkin kamu terlalu egois untuk mementingkan diri kamu sendiri. Tapi kalau ada budak-budak kecil ini macam mana? Masa depannya budak itu macam mana? Sementara kalau orang kosong ya, tanpa ada dokumen di Malaysia itu tak boleh sekolah. Masa depannya si anak ini macam mana? Sementara kita sebagai orang tua ini berjuang mati-matian untuk siapa? Untuk anak, untuk membahagiakan keluarga. Tapi kalau dicarikan rezeki dengan yang salah, dengan uang yang tak betul macam ini, dengan cara tipu-tipu, kerja di negara orang lain tak memakai dokumen, apa udah jadi, geng? Macam ini, geng. Aduh, parah, geng. Menurut saya alangkah baiknya lebih baik kerja di negara sendiri, meskipun di sini hanya cukup untuk makan saja. Tak payah kerja di luar negara kalau hanya buat hal yang sungguh-sungguh memalukan, geng. Dan saya bongkar di sini, orang tahu ini untuk khusus orang Indonesia yang mau bekerja di Malaysia ya. Kalau orang pati, pendatang asing tanpa izin, itu duduknya di mana? Rata-rata di tengah alas. Ini kalau di perkebunan, geng ya. Karena kenapa? Kalau dia orang itu mau sewa rumah, itu tak berani. Takut dengan imigrasi, yang maknanya sebetulnya dalam dirinya sendiri itu sudah mengakui dia orang itu salah, tapi dia tetap degil melakukan hal-hal yang macam ini. Ini bukan hanya menyusahkan rakyat Malaysia saja kalau ini dibiarkan, geng. Ini juga menyusahkan orang-orang Indonesia yang tengah bekerja di sana. Karena kenapa? Apabila orang-orang macam ini ya kena musibah atau di mana atau sakit parah macam itu, siapa yang dicari? Tentunya orang Indonesia. Dan kami pun sebagai orang Indonesia, kalau membantu orang-orang yang macam ini tanpa ada dokumen, yang pertama takut, yang keduanya susah juga carinya, sebab alamat lengkap tak ada. Takutnya kenapa? Takutnya nanti saya nak membantu orang yang macam ini yang tengah sakit macam itu, orang pati ya, takutnya nanti di cash perlindungan seorang pati. Bahaya, geng. Ini bahaya. Maka itu jangan dilakukan ini, geng. Stop sampai sini saja case-case semacam ini. Sekarang kita tengok video yang selanjutnya.
Kalau sampai ini terjadi lagi hal yang memalukan orang Indonesia, udah jangan kasih masuk orang Indonesia ke Malaysia. Cukup sekian. Oke, kita tengok dulu videonya. Warga Indonesia yang mematahkan pengilap cermin kenderaan milik orang awam sebelum videonya tular minggu lalu dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Batu Pahat pada Rabu atas 3 pertuduhan termasuk memiliki pisau lipat. Ramadhani 25 tahun yang berasal dari Lombok dan penganggur bagaimanapun mengaku bersalah terhadap ketiga-tiga pertuduhan selepas dibaca oleh jurubahasa di hadapan Magistrate Nur Asidah Irrahman. Mengikut pertuduhan pertama, dia didakwa dengan sengaja melakukan khianat dengan mematahkan pengilap cermin belakang milik wanita berusia 36 tahun pada 20 Oktober lalu. Pertuduhan kedua, dia didapati memasuki negara ini tanpa pas atau permit sah di sebuah gedung pakaian Jalan Soga Batu Pahat 2.50 petang. Mahkamah kemudian menjatuhkan hukuman denda RM1,000 bagi pertuduhan pertama, manakala pertuduhan kedua RM8,000 selain memerintahkannya menjalani hukuman penjara 15 bulan jika gagal membayarnya. Sementara itu, untuk pertuduhan ketiga, dia dapati memiliki senjata berjadual iaitu sebilah pisau lipat berukuran 19 cm dengan kejadian berlaku pada waktu, tempat dan tarikh yang sama. Hayya, sudah. Jangan kasih masuk saja orang Indonesia yang mempunyai sifat-sifat macam ini, geng. Orang Indonesia itu, saya tahu pasti tak semuanya orang itu baik. Tapi apabila bekerja ke luar negara, tinggalkan keburukan-keburukan ataupun kebiasaan-kebiasaan yang kurang baik di kampung kamu. Jangan sampai hal-hal yang sungguh memalukan ini dibawa ke negara orang. Apalagi ini ke negara Malaysia, sudah tak memakai paspor sudah mati, sudah melanggar peraturan dari kerajaan Malaysia, membuat rasuah, mencuri lagi. Aduh, macam mana ini? Sumpah, geng, ini mau ditaruh mana ini muka saya, geng? Karena saya sendiri tuh, jujur ya, saya sendiri tuh orang Indonesia yang pernah bekerja di Malaysia. Dampaknya ini ke semuanya, geng. Dan inilah ya, sebenarnya tujuannya ke Malaysia itu apa sih? Cari uang lebih kan? Kalau cari uang lebih itu carilah uang yang halal, carilah rezeki yang halal. Orang Malaysia itu sudah baik, kamu sudah dikasih pekerjaan meskipun kamu itu pendatang asing tanpa izin. Kenapa dikasih pekerjaan? Karena orang tempatan Malaysia itu kasihan. Karena kasihan. Biar kamu itu mendapatkan uang, setelah mendapatkan uang biar boleh pulang kamu ke kampung halamannya, biar tak menyampah di Malaysia. Ini memang sungguh memalukan, geng. Pelik lah, apalah yang ada di pikirannya orang-orang macam itu, geng. Ya Allah, tobatkanlah orang-orang macam ini, ya Allah. Ini buat pelajaran kurang semua ya. Bukan saya ini seorang penasehat, tapi saya juga mempunyai pengalaman bekerja di Malaysia. Gini, kita mempunyai niat bekerja ke luar negara, yang pasti itu mencari uang lebih, betul kan? Tapi harus tahu resikonya itu apa. Resikonya itu harus kuat mental, harus berani menahan rindu dengan keluarga, dan juga harus korbankan tenaga kamu dan juga mental. Karena kenapa? Yang paling utama menurut saya mental. Kalau sampai di sana itu tak kuat mental, tak kuat pekerjaan, karena pemikiran ini mempengaruhi tenaga kita. Kalau pemikiran kita ini selalu berpikir hal-hal yang negatif, maka kita bekerja ini tak boleh tulus, bekerja tak boleh tenang, tak boleh nyaman. Macam itu juga orang-orang yang kosong, yang pati. Kita dari Indonesia bekerja ke luar negara itu banyak dokumen-dokumen yang harus kita selesaikan, macam paspor, visa kerja, nanti di sana dibuatkan permit. Ada, semuanya itu ada sebetulnya. Bukan salah Malaysia, tapi salah oknum orang kita sendiri yang degil terus bekerja ke Malaysia. Sampai di sana apa? Inilah, geng, ya, untuk penutupan ya, buat korang semua yang teringin bekerja ke Malaysia, carilah rezeki yang halal. Carilah rezeki yang halal, pakailah dokumen yang resmi. Jangan sampai korang itu di Malaysia menjadi buronan. Ini mendekati kriminal, sobat, geng. Ya. Oke,
Itu saja yang biasa saya sampaikan, dan apabila di video kali ini ucapan-ucapan saya ini ada sedikit kasar, saya meminta maaf yang sebanyak-banyaknya, karena ini saya betul-betul sangatlah geram dengan perilaku orang saya yang di Malaysia, geng. Dan apa salahnya kalau saya ini juga meminta doa kepada orang semua agar orang-orang Indonesia yang bekerja di Malaysia ini cepat dibuka hatinya, diberi kesadaran apabila yang resmi bekerjalah dengan sungguh-sungguh, dengan baik-baik, mendapatkan uangnya lebih, lalu pulang kampung saja, ke kampungnya halaman sendiri. Dan khususnya untuk orang yang pati ya, semoga diberi kesadaran lalu menyerahkan diri kepada imigrasi dan pulang ke kampung halamannya Indonesia. Jangan takut menyerahkan diri ke imigrasi, bukannya nanti ditangkap, tapi malahan diberi arahan untuk pulang kampung ke Indonesia. Itu pengalaman saya bersama kawan-kawan saya selama saya itu berada di Malaysia. Oke, sekian, terima kasih dari saya Zainal Story, seorang mantan TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.